Speechcraft, and in fact, we talked about youth leadership a little while ago. The Speechcraft program and the youth leadership are very similar. Yeah, the youth leadership and the Speechcraft program are very similar in nature. The only difference is that Speechcraft can be offered to anybody, and you can charge for the Speechcraft. The youth leadership is only for children, and you cannot charge for youth leadership. So that's the main difference between youth leadership and Speechcraft. But if you look at the way the program has been set up, it is more or less the same. It provides the same kind of information and details. まず概略について説明です。このスピーチクラフトプログラムと先ほどまで話してきたユースリーダーシッププログラム、この2つのプログラムの特徴的な違いは、こちらが誰に対してもすることができる、行うことができるプログラムにあるに対し、ユースリーダーシップの方は子どもたちに対して行うものです。2つ目、こちらはお金をもらうことができますが、ユースリーダーシップの方は先ほど説明しました通り、お金をもらうことができません。それが大きな特徴的な違いです。その他は非常に中身のよく似た、考え方のよく似たプログラムです。So this program also is framed in such a way that you can conduct it in 4, 6, or 8 sessions. I have not mentioned 4 sessions here because I feel that 4 sessions are not effective. Because for the program to be effective, it should be at least 6 sessions. Toastmasters International prescribes that you can have up to 8 sessions as well. It can have participants between 10 to 20. You can even have 5 participants. So anything between 5 and 20. More than 20 becomes a problem because then you have to add the number for the faculty, because Toastmasters International suggests that for every participant there must be one advisor, one faculty. But it's not practical. It doesn't work that way. So if you can have a ratio of 2 to 4 participants per faculty, that still is workable. But if you have more than 20 participants, it will not be very helpful for the participants. So therefore, this is what is my recommendation. Between 5 and 20 participants in a Speechcraft module that you might conduct at one time. このプログラムの細かい説明に入ります。プログラムはマニュアル上は4から8回で行うことができるとされているんですが、私のおすすめは6回程度、もしくはそれより時間をかけて行うものです。人数についてはここにありますように 10から20、話上は5から20という数字でしたが、数字は大事です。なぜか、プログラムによれば理想的には1人のトーストマスターズ会員、要するに講師ですね、に対して1人の参加者の割合が良いとされていますが、ご想像の通りちょっと現実的ではありません。で、したがってもう少し現実的にするためには1人のトーストマスターズ会員に対して2から4人程度という計算になると思います。それで話を進めていくとなると、会場の大きさとかもろもろありますから、あまり大きすぎるとよろしくない。そういう意味でこの20ということでマニュアル上は足が切られています。The time for each session is, depending upon the number of participants, will be 2 hours to 2.5 hours. Now, you can actually do a separate session by itself, a Speechcraft session, or sometimes you can even combine it with your club meeting. But then that means that you need to extend your club meeting, reduce the time of your club meeting, and add some more time for the Speechcraft. So let's say you have a club meeting of 2 hours, you can increase the time to perhaps 2.5 hours, have 1.5 hours for your meeting, and an additional 1 hour for the Speechcraft program. So there are a lot of things that the Speechcrafters, the participants of the program, can do as part of the meeting itself. So they attend the entire 2.5 hours meeting. The last 1 hour is only devoted exclusively to the Speechcrafters, but they also participate in the first 1.5 hours of the meeting. But if you are going to have 20 participants, then it is not useful
to conduct it as part of the meeting, then you must have a separate module. Because you cannot accommodate 20 Speechcraft participants in your regular club meeting. It will become chaotic. One clarification. Yes. Can they have many participants and also the Speechcraft participants? They can be, all of them can be sitting together in 2.5 hours. Yes. They can be different or the same. Can new people come into the Speechcraft course? The members of the club, can they become Speechcraft participants as well? It's outside. Yes, of course. Of course. これ時間についてなんですが、時間はこちらにもありますように、通常2時間から2時間半ぐらいかかるものです。その実施にあたっては、クラブの例会で実施してもよろし、あるいは別の場でやってもよろしです。例えば例会でやる場合の一例なんですが、仮に2時間の例会をやるとすると、例えばこれを何かうまく計算して1時間半で終わるプログラムを組んだとします。でそれに少し付け足して、残りプラス30分足して残りの1時間、最初の1時間半が普通の例会、残りの1時間のところをこのスピーチクラフトプログラムということでやることもできます。もし例えば出席者が20人、先ほどちょっと挙げましたが20で足を切ってくださいと言いましたけど、これが20を超えるような場合にはスピーチクラフトプログラムそのもののなんていうか会議としてやった方が良いです。例会とはこの場合は一緒にしない方がいいです。The Speechcraft program is coordinated by the coordinator, and usually as part of the faculty you have an assistant coordinator, and you can have 3 or 4 more members as part of the faculty for the Speechcraft. And these 3 or 4 people also serve as, along with the coordinator and the assistant coordinator, serve as the advisors for the participants. I'm going to tell you what the advisor does as we proceed by talking about what happens in the Speechcraft program, what you do in each of the various segments of the Speechcraft program. The materials, okay, so you'd like to explain this. かかるお金についてはここにある通り大体100ドル程度で、英語ではファカリティという言葉になっていますが、日本語的に言えば広い意味で講師の人たち、TM 会の人たちということになるわけです。その構成がいくつかありまして、コーディネーター1人、その副コーディネーター若干名、それに加えて3から4人程度のアドバイザー、全部で、6、7人程度になるかと思うんですけど、そういう TM 会の方々がファカリティということで講師陣を務めることになると思います。あるいはその補佐ですね、それを務めることになると思います。The material that you can purchase from Toastmasters International, if your course consists of 20 participants and 5 faculty, you can purchase the material for approximately $100. You get a complete kit, but that kit is meant for 5 participants. That you can get for $50 from Toastmasters International. But you can purchase these kits separately. The participant workbooks can be purchased separately, and you can have the coordinator's workbook separate. So this is the workbook for the participants, and this is the coordinator's guide. Okay? So the content in the two is quite different. The workbook provides a lot of information, knowledge to the participants about the skills that they are supposed to learn, the communication skills that they learn in the Speechcraft program. And the coordinator's guide gives agenda of what has to be conducted, gives guidelines as to how the program has to be conducted. Toastmasters International is very clear about how people can conduct programs or what they need to do to conduct programs. They list out everything for us. And in this program also, they've listed out everything. So you don't really need to have any prior knowledge. And you can use this guide and it tells you exactly what you're supposed to do as a coordinator or as faculty. このプログラムなんですが、こういうマニュアルがありまして、
マニュアルは2種類あります。1つ目が、遠くだとちょっと見にくいかもしれないんですが、1つ目は、コーディネーターズガイドということで、コーディネーターは、というか講師陣は基本的に数が限られておりますので、その人数もあればよいということになります。でこちらの参加者はこの通り人数がその場によって変わるでしょうから、トーストマスターズの国際本部からその参加者の必要な分だけを別々の注文番号なので別々に注文することができます。例えばこちらの方はプログラムをするにあたって手続きはどうするのか、何を準備すればよいのかという講師として知っておくべきことがもろもろ書いてあります。一方、こちらの参加者用のワークブックはこんな技術を身につけることを目標としましょう。これを勉強してくださいという、いわゆる簡単に言えば普通の基本マニュアルみたいなことが書いてあることになります。Any questions so far? Any doubts about this? ご質問。My question is, what would be the qualification of to be a fellow? Any Toastmaster or the people who finished CC or Anybody who has some experience, need not be a person who may have completed CC, but has perhaps spent about 6 months to a year with Toastmasters and has understood the program, has been through at least the first 6 speeches. Because this program requires you to teach information relating to the first 6 speeches. So if you've not done it yourself, it's very difficult for you to be able to teach it, right? So you must have at least done the first 6 speeches, at least as the coordinator. The advisors may not necessarily have done those speeches, but it's a good idea that a member who's conducting this program must have spent at least about 6 months to 1 year in Toastmasters. And one of the benefits for the members themselves is that it helps them gain training skills. It helps them understand what is required to be a trainer. And the coordinator of the program, the Speechcraft coordinator, also receives credit towards what? Speechcraft coordinator would get credit for what? このコーディネーターがもらうことができる認証、資格は何でしょう？ご存知の方？ Quiz. またクイズです。Silver. What silver? Advanced leader silver. Who says advanced leader silver? アドバンストリーダーシップ How many シ say ルバ advanced leader ー silver? とおっしゃられる方。Can you show your hands a little はい、 higher? Please, I 大 want to き see く the 上げてくだ hands. さい。 Okay? And the rest of you do not say advanced leader silver. So what do you say? What is it? じゃあ他に手を挙げられなかった方は何を得られる、このプログラム終わったらコーディネーターとして得られるものは何でしょう？ Yeah? advanced communicator goal? Advanced communicator gold. How many say advanced communicator gold? アドバンストコミュニケーターゴールドと思う方。 How many say は advanced い、手を挙げ communicator てください。 gold? That's only one hand there, and the person who said advanced communicator gold doesn't put her hand up. And the rest, 他に no credit at all? 何も、How many say no credit at all? じゃあ逆にこれが終わったところで何もトーストマスターズ国際本部から認証を得られることできないと思う方。So I gave 3 choices. I mean, you said ALS, じゃあ3つありますね。 ACG, no credit at ALS all. か ACG。 Now there cannot be a 4th thing. Advanced leader something. Advanced leader something. は Advanced leader something. Well, you have only the choice of advanced leader bronze left. Because there is only bronze and silver. Okay. Either bronze or silver. Right. In any case, we are not conducting this segment on the Toastmasters educational program. So I shall reveal the secret, and that is Advanced Communicator Gold. So who said Advanced Communicator Gold? There were 2 ladies い。 here. 答えは ACG One- でした。はい、挙げた方。 This lady was sure. This lady said Advanced Communicator Gold, but she was not sure. But yes, it is the Advanced Communicator Gold that you get credit for if you conduct a success communication or a success leadership program. You get credit. Speechcraft is part of the success communication series, and it is one of the requirements for ACG.
right? So if you serve as coordinator of the Speechcraft program, you complete one of the requirements for ACG. Okay, so therefore, it is useful for the members who are conducting this program. And even the faculty get credit for the CL manual. For special events in the CL manual, they can claim credit for this. Assistant coordinator and advisor will get credit. Not for the ACG, only the coordinator gets credit for the. Only one Yes, coordinator. only the chief coordinator, the Speechcraft chief coordinator. 先ほどご質問がありましたので、そこからまとめて、このファカルティになることができる人の資格要件はということでありましたが、やはりこのコーディネーターという意味では、最低限、望ましくは基本マニュアルのスピーチ6本までを終わっている人というのが、最低要件になると思います。その他の人、例えばアドバイザーたちに関しては、そこまで終わっていなくてもいいんですが、やはりある程度トーストマスターズのことは分かってないと、アドバイザーになれないと当然分かりますので、やはり一つの目安としては6ヶ月から12ヶ月ぐらいの会員歴がある方ということになると思います。で、今のやり取りですが、はしょりますと、これを終えたら何の資格要件、取得要件を満たすことができるか、答えは ACG でした。で、なるのは、このコーディネーターを終えた人の、他のThe assistant coordinators and advisors get credit towards CI. でこちらの2つ、副コーディネーターとそれからアドバイザーの人たちは、その役割を終えると、CL マニュアルの、9かな、クラブスペシャルイベントなんとかっていうのがありますが、そこの部分のクレディット、終了を1つつけることができるということになります。One other credit that you can claim, the person who uses this can use, the coordinator can use this as a credit towards high performance leadership as well. Planning the Speechcraft program and coordinating it, executing this can become a leadership project, and you can claim this for your high performance leadership as well. So that, you know, high performance leadership is part of which ハイパフォーマンスリーダーシッププログラムについてご存知の方。 educational goal? Which one? で、それが終わったら何の取得要件になりますか？ Which educational goal? High performance leadership is DTN? Yes. High performance leadership is a requirement of ALS. That's right. ALS. Advanced Leader Silver. And this can become a high performance leadership project. Okay, clear? でこのスピーチクラフトプログラムというのは、皆さんおやりになられる方もおられると思うんですが、ハイパフォーマンスリーダーシップマニュアルの一部としても行うことができまして、もう答え出ましたけど、このハイパフォーマンスリーダーシップマニュアルを終えると、取得要件1つ満たすのが ALS でしたね。はい、次に移ります。The agenda looks something like this. Every session in the Speechcraft program has these items in the agenda. You have an opening. It's like a Toastmasters meeting. You're almost conducting a Toastmasters meeting. But there are special modules that you present for the participants. You have table topics. You have the instructional program on certain topics in every meeting. Then you have the speech crafters who present speeches during the meeting. And then there are evaluations. Initially, the evaluations are conducted by the advisors. And thereafter, the participants are encouraged to start presenting evaluations. So they are taught how to present evaluations. And then there is a speaker advisor workshop. So the advisor almost serves as a mentor to the participants. So you have 3 or 4 of these participants who become mentees of one advisor through the program. So the mentor is able to guide them as to what they're supposed to do, how do they build their speech, and then guides them through the program and is involved with them all through. And then finally you have the closing, the announcements relating to the next session, and then the meeting adjourns. So this is the sample agenda that is followed
in almost every session. There are some changes, and I'm going to show you a sample agenda for all 8 sessions after this slide. こちらにありますのが、そのスピーチクラフトプログラムの一つのアジェンダ例になります。ご覧いただいてお分かりになりますように、一般の例会と非常によく似ております。まず開会宣言があって、テーブルトピックスがあって、でこのスピーチクラフトのプログラムの説明があります。スピーチがあります。でここで論評があります。1点論評について特記事項があるとすれば、最初は当然論評は参加者の方っていうのはやったことがない人たちでしょうから、その論評に最初の部分の論評についてはトーストマスターズの会の皆さんがやる。で当然何回かやるうちにコツを分かる参加者の人も出てきます。やってみたいという人も出てくるかもしれません。そうするとその時点からその参加者の人たちが要領を覚えた上でマニュアルに基づいて論評をやってみるということになります。それからワークショップもありますし、いわゆる議事進行ですね、そのビジネスセッションに相当するものですが、それがあって、閉会宣言ということで続いていきますので、非常に例会のプログラムとよく似ています。後ほど6から8回に分かれて行うこのプログラムのプログラム例をまたご覧に入れたいと思います。1点、補足なんですが、考え方としては、ここで発表するというか、アドバイザーの人たちですね、それは言うなれば、クラブで皆さん、メンターとメンティーありますよね、どっちかやってると思います。それと同じような形で、例えば1人の皆さんがアドバイザーとしたら、それに3から4人程度の参加者、パティスパンツが来るということになります。これがメンターとメンティーの関係に非常によく似ていまして、もしかするとその中から実際の今の例会に入りたいという人が出てくるかもしれません。ぜひそれを目指したいものです。そういう形で会員が増えていければ、そういう視点で見ていてください。次でどうぞ。NEXT。アナウンスメントはビジネスではなくて、次回のセッション、次のセッションの案内なんですか。ごめんなさい、訂正です。ここにありますアナウンスメントは、次のセッション、1つ目があれば当然2つ目がありますから、その次の話についての説明です。ビジネスではないそうです。失礼いたしました。What was the question? That was my Japanese explanation about announcement. Oh, I okay. explained that it was like business portion, but No, it's not. It's not. It's about next. Correct. Correct. Exactly. So session 1 starts with a welcome. Then there is an introduction round where all the SpeechCraft participants are introduced to each other, and the faculty is introduced to the SpeechCraft participants, so that because they have to work together for the next 6 or 8 sessions, they are able to understand each other and they're able to recognize each other. So some time is spent on introductions. Then the SpeechCraft manuals are distributed. Following that is a discussion on the importance of public speaking, because these participants are there to learn public speaking skills, and they must also appreciate and understand what is it that is important to learn about public speaking. Then there is an introduction to table topics. So there is a small discussion, or the importance of impromptu speaking is spoken about, and then there is the table topics presentation itself, which is carried out. There is a table topics segment which is conducted in the meeting. Each of these presentations which are conducted also get evaluated by one of the advisors. So what happens is that the participants start understanding how evaluations work. They see the practical way in which evaluations are conducted, and so they start learning the skills of evaluation. Then there is a discussion on the assignments for the next session. The next session, which is there, session 2, all the participants are required to present their icebreaker speeches. Okay, so the first speech that they present is the icebreaker speech from the participants' manual, from the workbook. And the thing about these speeches is that they are not of the same length that we have in our Toastmasters meetings. They're not 4 to 6 minutes. The icebreaker speeches in the CC manual are 4 to 6 minutes. In this, it requires them to speak only for 2 to 3 minutes. Okay, the icebreaker speech is only 2 to 3 minutes.
and all the other speeches that they present are supposed to be 3 to 5 minutes. Okay, so much less than 5 to 7 minutes. And the reason is because there are so many participants, it will not be feasible for them to speak for 7 minutes. So therefore, the time is cut down to allow more people to be able to speak during the meeting. こちらにございますのは、その第1セッションのアジェンダの用紙です。まず最初に、自己紹介などがありまして、当然お互い知りませんから、でこの先8回程度、顔を合わせていくわけで、自己紹介しないと誰が何をやるのか分かりません。なので自己紹介をして話を進めていくことになります。例えばこちらでは、良きパブリックスピーキング、それに求められる重要な要素とは何でしょうか。それについて説明があったり、当然それテーブルトピックスも同じように説明があります。でそういう流れの中で参加者というのは全く、大なり小なり説明があって当然来るわけなんですが、基本的にはその TM の話、流れ、考え方を知らない人たちですから、やり方を知らない人たちですから、それを一から皆さんが例えば見学者の人に説明する要領でもって説明していかないといけません。でそれがこのように流れていきます。例えばその中で流れていく中で当然どっかの時点、この中の流れの中で参加者の人たちがスピーチを始めます。普通のマニュアルでいくと最初は自己紹介、アイスブレーカーですね。でここで1点普通のマニュアルと違うのは、通常のアイスブレーカーが4から6分なのに対してここで行うアイスブレーカーは2から3分、短いです。セッション中、第2セッションで行うスピーチがアイスブレーカーなんですが、ちょっと入れ替わってますけど、そこは一緒になっていると捉えてください。で第2セッションで行うスピーチがアイスブレーカーだと2から3分、他のスピーチの場合は3から5分です。短い理由は、例えば7分のスピーチをフルにやってしまうと人数分全部話す機会がありません。なので短くなっています。Session 2 now begins. Now, as you would notice, the structure of the program is exactly like a Toastmasters meeting. So you have table topics, you have speeches, you have evaluations, and you have discussions. Every session follows the same pattern. And it's only the change that is there is the speeches that they present. So the first one is the icebreaker speech. The second is the organize your speech. The third is get to the point. The fourth is not working with words. The fourth is body language. The fifth is vocal variety. And the sixth is working with words. So that's the way the speeches are presented. And then finally, the eighth session that they have is the valedictory event, where the speech crafters themselves present the meeting, they conduct the meeting, and at that time, a lot of the dignitaries or parents of the speech crafters or their family are invited, and they take a lot of pride in presenting all that they've learned in the preceding 7 sessions. But you're going to see this, so in the session 2 you have the icebreaker speeches, and then there is a discussion on organizing your speech, and the speakers advisor workshop, where the advisor talks about what is expected from the participants when they present the next speech. And they also get some feedback from the advisor about the speech that they have presented that day. すいません、ちょっと途中で記憶が飛んだんですが、今は第2セッションについての説明です。他、トーストマスターの例会と似たように、スピーチがあって、その次に論評で、ディスカッションという形で話が進んでいきます。流れとしてはこちらにあるような流れなんですが、スピーチはこの先もっと進んでいくわけなんですけど、普通の CC マニュアル4番目が何でしたでしょうか。ちょっと忘れたんですが、普通の CC マニュアルと同じ全く進み方というわけではなくて、普通ので4番目が多分work with word、言葉を How to say 今 How to say ですね。How to say、という
課題になってますが、それをこのマニュアルでやるのは6番目というふうに、初めての方々ですから、その方々の難易度に合ったような形でちょっと内容が変わっていますが、基本的に学ぶ技能としては同じような形になっています。すみません、ちょっと途中落としたんですけども、多分時間がないと思いますので、通訳のちょっとボケということで。What is it? I think I missed the middle part, but I think your time is also running Okay. out. And I suppose that they get your message on the other Okay. side. Okay, fine. So session 3, now you have the organizing your speeches. Then there's a presentation on get to the point. Then there is also the table topics and the speaker advisor workshop. So again, as you see, the same pattern is followed. The next, you have the get to the point speeches. And now they are taught also how to start evaluating themselves. How should the participants, so in this project, in this session, there is an educational discussion on evaluation. And from the next session onwards, the participants themselves start presenting evaluations of the speeches by the participants. So slowly, the participants are given more things to do during the meeting. Okay? こちらが第3セッションについてのアジェンダ例になりますが、こちらでは例えばこのマニュアル、オーガナイズやスピーチ、日本語だと構成を考えるって今言われてますか、それをやることになります。でこのように流れは進んでいきます。で論評もありますし、当然総合論評もあります。でこちらでは、Get to the point、日本語で今マニュアルは何て呼ばれてますでしょうか。ポイントを押さえる、すみません、ポイントを押さえる、ということで進んでいきます。ここで特徴的なのは、ここの会議から参加者の人たち、パティシパントの人たち、参加者の人たちが初めて論評ってどうやってやっていくのかという説明を受け始める。次はあなたたちやることになるから実際にやってみよう、その前提でもって勉強してみてくださいという勉強が始まるのがここからになります。So the next speech that the members are required to present to participants are on using body language, gestures and body language. So there's an educational presentation, and then the workshop focuses on body language. スピーチの方の次の説明という意味では、ここからいわゆるジェスチャー、ボディーラングエッジについて、次はこういうふうにやるんですよという説明が加わることになります。したがって次の課題ではそれが出るはずなんですが。Session 5, your body speeches, and then the presentation is on vocal variety now, because the next project that the participants will speak on will be vocal variety. でここで先ほどの説明が出たのがありました。ちょっと一点通訳で確認します。You're talking about presentation and speech. So first presentation is explanation about the next. Right, so the presentation is made by the advisors, and the speeches are the following week by the participants on that project. はい、なので今ちょっとやっと飲み込めたんですが、多分皆さんもそうだと思う、もう分かった方おられると思うんですが、プレゼンテーションというのが例えばこうあったとして、そこがアドバイザーの人たち、ファカルティの人たちによって行われます。それは次にはこういう内容のスピーチになるから準備してくるといいよ、こういうことをやるんだよという説明をしておくとします。でそれで次の回のセッションで実際に発表する生徒たちがそれについてやると。だからいわゆる予習方式というか、で生徒たちは宿題をやってきて、それをここで発表すると、そういう考え方になると思います。Do you see this child here? こちらのお子さん見てください。わかります？顔見えますか？ What does this expression say? この表情、何を訴えてますか？
何でしょう、訴えるものは。はい。 Now you have to Angry? translate that into English as well. Angry? Hungry? Angry. Angry, yes. Angry, confused, and saying, hey, come on, you're taking too much time. Stop! 怒っているか、何か混乱しているか、もうちょっとやめてくれみたいなそういう表情でしょうか。 So this is an example of your body speeches. The expression on the face. 例えば、それが、この表情がここの、Your body speaks、これの一つの顔の表情の出し方になります。一例。Session 6. Now you have vocal variety speeches. And guess what? There is an educational presentation on word usage. Because the next meeting will have speeches on words. Which is the project in the CC manual which deals with words? How to say, project 4, right? So here, in the 7th session, the participants deliver their project, their speeches from how to say it. And so there is a presentation on word usage in session 6. で第6セッションでは発表されるスピーチがボーカルバラエティ、声を豊かにということになります。で、説明の方がワードユーセージですね、言葉を使う、日本語だと何て呼ばれてますか、英語だと How to say it が表現方法を学ぶか、そういう題名だったと思いますので、それについて、それが次回出てくるから勉強してくださいという宿題になります。Session 7. Now you have the working with words project which is presented. And now they are almost at the end of the speechcraft segment. The speechcraft is almost over. So the 8th session which is conducted, which is the function which is held to honor the participants, give them awards, and help them run the meeting themselves. So this meeting spends a lot of time in planning that 8th segment, that 8th session which will be conducted, and which will be conducted by the members, by the participants themselves. And then the meeting ends and goes on to the 8th session. Go on. ここで第7セッションに入るわけなんですが、発表するスピーチはこの回では Work with Words、です。でここで次回の説明が当然入るわけな、前回それまで同様に入るわけなんですが、ここで特徴的なのは、それまである意味そのアドバイザー、ファカルティの人たちが例会を運営してきた側面は強いと思います。ここからは皆さんも生徒たち頑張ってきたんだからもう勉強したでしょ、ちょっとやってみないか、そういう形で次の8回目はみんなでやってみるんだよ、それで今まで勉強したことを学んだことを実際に使ってみるんだよと、そういう説明になります。説明講義の方としてはそういう説明になります。And then the final session, session 8, which starts, now this meeting, this particular session is conducted by the participants entirely. The advisors really sit back and relax and enjoy themselves. So the table topics, then you have the speeches by the participants, the speech evaluations are conducted by them. Usually you have some important celebrity who's invited as a guest, and then you have a speech by that guest. Because let's say you're doing a speechcraft in a company, you will invite the managing director or the CEO of the company to attend, and the CEO will be so excited to see the change, will be surprised and amazed to see those employees who couldn't utter a word effectively suddenly have become great speakers using body language, vocal variety, are presenting such fantastic evaluations. And guess what will happen? The CEO will come and say, what was the secret? How did you change them? And he'll say, start a Toastmasters club. これ
れが最後のセッションになります。ここで今までの流れと違うのは、アドバイザーの人たちは初めてその手を離れて、例会そのものがその参加者によって運営されること、これが一番の大きなこれまでの違い。要するに肩の荷が下りる。さっき冗談で出ましたけど、アドバイザーの人たちはもうこうやって座って、大船に乗った気持ちでいればいいわけですよ。参加者の人たちがもう今まで勉強してきましたから、その人たちがもう立派に例会として運営してできると。でこういう場面で、例えばそのどっかの会社の人たちにこのプログラムをやったとして、そこで経営者の人なり重役の人たちを招くわけですよ。それ見ていただいて、この間までなんか会議やったら下ばっかり向いてたように、何も話してもボソボソボソって言ったような人たちがいたとして、このプログラムをやったことによって、実はなんかもう手は使うわ、いろいろ話すわ、しかもポイントを押さえて話を要領よく、しかも手短に、で会議もシャキッと終わりなんだ。そうすると経営者の視点から見ると、重役の視点から見ると、一体何が起きたんだということになりますよね。そう思いませんか？でそうすると、それで聞かれるわけですよ。それすると、それが実は何につながるでしょうもしかしたらいわゆるカンパニークラブ、企業内クラブの設立につながるかもしれない。そういう形で会員が増えていく流れが出来上がるということになるんではないでしょうか。そういう可能性を秘めたプログラムです。Okay, so are you clear about these 8 sessions that are conducted? And you know that this becomes the best way to start a Toastmasters Club in a company. And we've done this very successfully in many companies all across India and Sri Lanka. Do you know that 75% of our clubs in India and Sri Lanka are corporate clubs? 75% are corporate clubs. Out of nearly 400 clubs, 350 clubs or 340 clubs are corporate clubs. もう一回重複しますけど、このようにして企業内クラブというのはできていくと思います。インドのスリランカの実例なんですが、インドとスリランカの実例なんですけど、約400のクラブが合計でありまして、そのうち約 75%、340程度が実は企業内クラブです。ということは、逆に言えば、その企業の方たちとして、それで使えるものがある、何か学ぶべきものがあると思ったから、そういうふうにクラブが増えていったということになると思います。